Stretch your hand, stretch your hand. With God, all things are possible. Con Dios todas las cosas son posibles. You have the grace to see the manifestation in the power of Holy Ghost. Manifestation dans la puissance du Saint-Esprit. Podemos ver la manifestación del Espíritu de Dios. How the name Jesus Comment le nom de working in the Jésus Spirit. opère l'Esprit. Como el nombre de Jesús obra en el Espíritu. The anointing of God working in the Spirit. Comment l'onction de Dieu agit par l'Esprit. Como la unción de Dios obra en el Espíritu. How the word of God Comment la parole de Dieu destroy the work of Satan. détruit les œuvres de Satan. Como la palabra de Dios destruye la obra de Satanás. I stretch my right hand Je tends ma main droite. Estrecho mi mano derecha to destroy sin power in your life. Détruit la puissance du péché dans votre para vie. destruir el pecado en tu vida. All this we are complaining as a result of sin. Unpleasant condition, situation, challenges in your life, your home, your family, in your career. Sin power over you be Puissance breaking. du péché sur vous soit El brisé. pecado sobre ti se quebranta. Power of idolatry be Puissance de breaking. puissance d'idolâtrie soit brisé. Poder de Power of idolatría. idolatry be breaking. Puissance d'idolâtrie soit Poder de brisé. idolatría. Power of immorality be breaking. Puissance de l'immoralité soit brisé. Poder Be breaking. Soit brisé. se In the quebranta. name of Au Jesus. nom de En el Jésus. nombre de Jesús. Begin to break them. Ouvrez vos lèvres. Break them. Break them. Commencez à briser ces pouvoirs. Demonic power. Puissance démoniaque. Quebranta el poder demoníaco. Satanic power. Puissance satanique. Poder satánico. Idolatry. Idolâtrie. Idolatría. Immorality. Immoralité. Inmoralidad. Unfaithfulness. Infidélité. Infidelidad. Disobedience. Désobéissance. Desobediencia. Greed. Avaricia. La Anger. colère. Ira. La Hatred. haine. Odio. Sin power. Puissance du Poder péché. del Over pecado. you. Sur vous. Sobre usted. Over your life. Sur votre vie. Sobre su Over vida. your Vos business. affaires. Sobre su Over your negocio. Votre career. carrière. Sobre su Over your carrera. marital Votre vie life. maritale. Sobre su vida Over your matrimonial. family. Votre famille. Sobre su Over familia. your career. Votre carrière. Sobre su Over your carrera. Votre destiny. Sobre su destinée. destino. Begin to break them, break Commencez à them. les briser maintenant. Au Break nom de them, Jésus. break them. Quebrantarlos. Brisez-les. Break them, break Quebrántelos them. en el nombre de Break Jesús. them, break them. Abra sus labios y empieza a quebrantar todo poder de pecado, idolatría, avaricia, injusticia. Quebrántalo en el nombre poderoso de Jesucristo. Continuez de prier. Brisez la puissance du péché dans votre vie, votre carrière, votre destinée, votre famille. In the name of Jesus Au nom Christ. puissant de Jésus, brisez-les. You know, sin is synonymous with Satan. Sinónimo, It's pecado synonymous with Satanás. who? Satan. Whatever situation you are in, Que ce soit la situation dans laquelle the vous êtes, challenges you are facing, unpleasant situation, situation désagréable, the challenges you are having défis dont vous avez, as a result of sin. I say once again, sin power over you, je dis là encore, over puissance du péché your sur vous, life, Poder de pecado sobre usted, over sobre your su vida, career, carrière, sobre su carrera. whatever sin must have given you. que ce soit la côte, que ce soit le nom, Disease, affliction, cancer, diabetes, Affliction, maladie, hypertension, diabète, HIV. tension, I say be soit breaking. brisé. Se quebranta. In the name of Jesus, begin to break it, break En it, el break it, nombre de break Jesús it. empieza a quebrantarlo. Break it. Brisez-le maintenant. Open your lips and begin to break it. Ouvrez vos lèvres et brisez le pouvoir du péché dans votre vie, votre carrière, à cause de cette maladie. Brisez-le au nom de Jésus. Priez. Abra sus labios y empieza a quebrantar el poder del pecado sobre su vida, inmoralidad, Break it, idolatría, break it. desobediencia. Break it. Quebrántelo en el nombre de Jesucristo. Break it, break it, break it, break it. Brisez-le. Brisez-le. Quebrántelo. Continuez de prier, brisez ce pouvoir de péché dans votre vie, votre carrière, votre destinée, la cause des maladies et afflictions. Brisez-le au nom de Jésus-Christ. Priez. Abra sus In labios the name of Jesus Christ. en el nombre de Jesús. Will you turn to that pain, that affliction in your life? I want you to turn to that affliction. Tournez-vous vers cette Because affliction. God has given you the authority to heal yourself. By his stripe, you are healed. Car ses maîtres sûrs, nous sommes Now it guéris. is time to heal yourself. God has given you authority. He has given you tongue. He has given you that authority to heal yourself, to cure yourself, and to cure that. Right now, turn to yourself and begin to break that sickness, that disease, that affliction, that affliction. Say you affliction. Affliction. Say you sickness. Toi maladie. Say you disease. Toi maladie. Let there be Que la light. lumière soit. Let there be Que la lumière light. soit. Let there be Que la lumière light. soit. Let there be
light. Let there be light. Let there be light. You disease. You affliction. You disease. You affliction. You disease. You affliction. You disease. You affliction. Let there be light. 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 Prayer. Continue de prier. Dis toi maladie, toi affliction, que la lumière soit dans le puissant nom de Jésus-Christ. Priez. Empieza a hablar de esta aflicción, esta enfermedad, que se haga la luz en el nombre poderoso de Jesucristo. In the name of Jesus Christ. Look, if you do not hear me, your affliction will hear me. I know that. Because all power belongs to Jesus. If you do not hear me, the poverty that is disturbing you will hear me. Right now, I want to talk to that affliction in your life. You affliction. Hear me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let there be light. Let there be light. Let there be light. In the name of Jesus. Let there be light. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús, que se haga la luz. Whatever sickness disease you are having, your challenges in your bone, in your blood, I say be cured. Be cured. Be cured. Be cured. In the name of Jesus. I say be cured. Listen to me. Say after me. Be cured. In the name of Jesus. Be healed. In the name of Jesus. I say be cured. In the name of Jesus. I say be healed. In the name of Jesus. I say be delivered. In the name of Jesus. I say be healed. Be cured. Listen. You affliction. Listen. Let there be light. Que se haga la luz. I say to that your bones that have been under that affliction, your blood that have been contaminated by affliction. I say your skin that have been under the influence of affliction. I say your muscle that have been under the affliction. I say your fluid, your bone, your tendons, your skin, your muscle, your blood. Be cured. Sean sanados. Be cured. Sean sanados. Be cured. Sean sanados. Be cured. Sean sanados. In the name of Jesus. Au nom de Jésus.